get alert. God the way. And I don't. What? Who dey house? Who this guy wey dey sell cat? Who dey sell cat? Bros, no vex. Abeg, tell me this thing. Body dey hot, eh? Ah. My customer, me be dey inside, me and my babe dey inside. We just dey run things. Abeg, give me rock, 100 naira. E dey now. Okay. Go take. No vex now. What? Ah, bros, come, come. Na half money you give me o. Hold on na. I go complete am later, dey come. You wan complete money wey don tear? Ah, what dem go dey see that one? I no understand o. Ah, abeg, give me my card, give me my card, abeg. Ah, no vex, I dey come now, I go ATM so that I go get the half. I don say withdraw half money. I dey come now, withdraw. Bros, abeg, I dey come. My guy, how far now? Bros, you know see one guy just now, he just come follow me back, he just give me half money, he say he wan go complete am. What you say? What I no understand, dem dey see that kind thing. Ah, no, no. Ah, anyway, sha, abeg, give me rock card, abeg. Okay, you wan buy card, abi? Yeah, give me. How much o? 100 naira, abeg. Just tire. Abeg. Ah. Chai! Money o. Hey, bros, abeg, na half money you give me o. Eh, no worry, abeg, I go bring the remaining one come for you later, abeg. Eh? Later. Hey, bros. Abeg, give me 500 naira.